Чӑваш чӗлхине аталантарма республика бюджетӗнчен 28 миллион та 255 пин тенкӗ хушма укҫа уйӑрӗҫ. Патшалӑх нухратне нумай пулмасть йышӑннӑ программӑри ӗҫсене пурнӑҫлама усӑ курӗҫ. Тӗпрен илсен вӗсем чӗлхене вӗрентмелли тытӑма лайӑхлатас тата унпа усӑ курассине вӑйлатас тӗллевлӗ. Патшалӑх нухрачӗ пулӑшнипе шкул вулавӑшӗсем чӑваш ҫыравҫисен кӗнекисемпе пуянланӗҫ. 2014-мӗш ҫултанпа укҫа уйӑрма пӑрахнӑ хыҫҫӑн ку ӗҫ чарӑнса ларнӑ пулнӑ. Малашне вара классиксемпе ҫамрӑк ӑстасен илӗртӳллӗ те кӑсӑклӑ кӗнекисем кашни шкулах ҫитӗҫ. Нухратӑн тепӗр пайне шӑпӑрлансене тӑван чӗлхепе калаҫма вӗрентме ярӗҫ. Ҫапла ача сачӗсенчен пуҫласа халӗ пӗчӗккисем валли чылай ҫӗнӗлӗх пулӗ. Кунта чӑвашла мультфильмсем те, ытти кӑсӑклӑ проектсем те кӗрӗҫ. Хамӑр эпир чӑвашсем чӑваш пирки шутламасан тӗнчере пирӗн пирки никам та шутламасть та, аса та илмест. Но тепӗр япала сиксе тухать тӳрех. Эп хам пирки шутла пуҫлап. А эп мӗн тӑвап-ха ҫакна аталантарас тесе чӑваш чӗлхи? Тӳрех ман пуҫа пырса кӗрет. Вот сайт эпир тӑватпӑр филармони. Ман шутпа вӑл чӑвашла пулмалла. Вот унта питӗ лайӑх каланӑ мультфильмсем пулаҫ тесе. Анчах та вӗсем пулмалла ҫавӑн пек шайра, тӗнче шайӗнче чӑвашсем хӑйсемех ҫавӑн патне туртӑнччӑр. Чӑваш ачисем ӗсне ирӗксӗр лартса мар, вот чӑвашла вӗрен-ха тесе. Ҫавӑн пек мультфильм ӳкермелле. Чӑваш ачи чӑвашла пӗлменни сиксе пытӑр та, ку мӗн япала, ку мӗн япала тесе. Вот эп шутлап, вот пирӗн искусство ӗҫченӗсен чи пысӑк тӗллев вӑл ҫав тӗнче шайӗнче ӗҫле пуҫласси.